Kera dan Siput. Kisah legenda dari Maluku tentang kesombongan dan kecerdikan di Kepulauan Maluku yang indah, di mana laut biru bertemu dengan hutan tropis yang lebat. Hidup beragam hewan yang saling berdampingan. Burung-burung cendrawasih menari di udara. Ikan-ikan berwarna-warni berenang di sungai yang jernih. Dan di antara pepohonan kelapa, seekor kera sedang melompat-lompat dengan riang. Kera ini dikenal oleh semua penghuni hutan sebagai hewan yang licin, lincah, dan sombong. Ia selalu bangga akan kelincahannya setiap hari. Ia berkeliling hutan, melompat dari satu pohon ke pohon lain, sambil berkata, "Tidak ada yang bisa menandingi kecepatanku. Aku hewan paling hebat di pulau ini." Namun, di balik batu karang dekat pantai, hidup seekor siput kecil yang tenang dan bijak. Ia tak banyak bicara, tak suka pamer, tapi selalu memperhatikan apa yang terjadi di sekitarnya. Suatu hari, Kera duduk di atas batu besar di tepi hutan. Ia menatap hewan-hewan yang lewat. Ada kura-kura, ayam hutan, dan siput. Kera berteriak dengan lantang, "Hai kalian semua, siapa yang bisa berlari lebih cepat dariku?" Tidak ada kan? Semua hewan diam saja. Tapi siput yang kebetulan lewat menatapnya dengan tenang dan berkata pelan, "Kera, jangan terlalu sombong. Cepat bukan segalanya. Yang penting adalah kebijaksanaan dan ketekunan." Kera terbahak-bahak. "Haha, kamu siput, kamu bahkan berjalan lebih lambat dari bayanganmu sendiri. Jangan bercanda." Siput tidak marah. Ia hanya tersenyum dan berkata, "Kalau begitu, bagaimana kalau kita lomba lari saja besok pagi di tepi pantai? Biar kita lihat siapa yang lebih cepat." Kera terkejut, lalu tertawa lagi. "Baiklah, aku terima tantanganmu, siput lamban. Besok pagi, bersiaplah untuk kalah di depan semua hewan." Malam itu, siput tidak bisa tidur. Ia tahu tubuhnya kecil dan lamban, tapi pikirannya bekerja cepat. Ia memanggil teman-temannya, puluhan siput lain yang tinggal di sepanjang pantai. "Teman-teman," katanya, "besok aku menantang Kera untuk lomba lari. Aku butuh bantuan kalian." Para siput bingung, tapi siput menjelaskan rencananya. Ia meminta setiap siput menunggu di titik-titik tertentu sepanjang jalur lomba setiap kali Kera memanggilku, katanya. Salah satu dari kalian jawab, "Aku di depanmu." Semua siput setuju. Mereka bekerja sepanjang malam, menempatkan diri di jalur dari hutan hingga ujung pantai. Sementara itu, Kera tidur nyenyak di atas pohon, bermimpi tentang kemenangan dan sorakan hewan-hewan hutan. Keesokan paginya, semua hewan berkumpul di tepi pantai. Burung-burung berkicau, angin laut berhembus lembut. Kera berdiri di garis start dengan percaya diri. Sementara siput tampak kecil di sampingnya. Seekor burung nuri menjadi juri lomba. Ia berteriak, "Siap! 1, 2, 3, mulai!" Kera langsung berlari secepat kilat. Pasir beterbangan di belakangnya. Ia menengok ke belakang dan tak melihat siput sama sekali. "Haha, mudah sekali," katanya. Tapi tiba-tiba dari depan terdengar suara, "Halo, Kera, aku sudah di depanmu." Kera kaget. "Apa? Mustahil!" Ia berlari lebih cepat. Namun, tak lama kemudian terdengar lagi, "Halo, Kera, aku di depanmu lagi." Kera makin panik. Ia berlari dan berlari. Napasnya tersengal. Tapi suara siput terus terdengar di depannya. Matahari semakin tinggi. Keringat membasahi tubuh Kera. Ia sudah berlari jauh, namun belum juga berhasil menyusul siput. Setiap kali ia berteriak, "Siput, di mana kamu?" Selalu ada suara menjawab dari depan, "Aku di depanmu, Kera." Akhirnya, Kera kelelahan. Ia jatuh tersungkur di pasir. Terengah-engah, semua hewan bersorak ketika melihat siput tiba di garis akhir lebih dulu. Tentu saja siput terakhir yang menunggu di sana. Kera tak percaya. "Bagaimana mungkin? Aku berlari sekuat tenaga." Siput mendekatinya dan berkata dengan lembut, "Kera, kecepatanmu memang luar biasa, tapi kesombongan membuatmu buta. Sementara aku punya sahabat dan rencana, itu membuatku menang." Kera terdiam, menundukkan kepala malu. Untuk pertama kalinya, ia belajar arti rendah hati. Sore itu, matahari mulai tenggelam di ufuk barat. Angin laut membawa aroma asin dan suara ombak yang lembut. Kera duduk di tepi pantai, menatap siput yang berjalan pelan mendekatinya. "Maafkan aku, siput," kata Kera. "Aku terlalu sombong. Aku pikir aku tak terkalahkan." Siput tersenyum bijak. "Tak apa, Kera. Setiap hewan punya kelebihan dan kekurangannya. Aku lambat, tapi punya banyak sahabat. Kau cepat,
tapi perlu belajar bersabar. Kera mengangguk. Sejak hari itu, ia berubah. Ia tak lagi sombong dan mulai menolong hewan-hewan lain di hutan, dan siput, ia kembali hidup tenang di bawah batu karang. Bahagia karena telah memberi pelajaran berharga kepada sahabat barunya. Begitulah kisah dari Maluku tentang kera dan siput. Dongeng ini bukan sekadar cerita tentang perlombaan, tetapi tentang kesombongan, kecerdikan, dan kerjasama. Kadang kita merasa kuat, cepat, atau pandai. Tapi tanpa kerendahan hati, semua itu tak berarti. Sementara mereka yang tampak lemah bisa menjadi pemenang karena ketekunan dan kebersamaan. Dari pantai Maluku yang indah, kisah ini terus hidup. Mengingatkan kita bahwa kebijaksanaan lebih berharga daripada kecepatan. Terima kasih sudah menonton cerita ini. Jangan lupa untuk memberi dukungan kepada kami dengan cara subscribe channel ini agar tidak ketinggalan kisah-kisah Nusantara lainnya.